الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana subulana. Alhamdulillahilladzi hadana subulas salam wa afhamana bi syari'atin nabiyil karim. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذو الجلال والإكرام وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على سيدنا وشفيعنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم افتح لنا حكمتك وانشر علينا رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم اللهم بارك لأمتي في بكورها. الحديث أو كما قال صدق الله ورسوله أما بعد. Hamba-hamba Allah, para ikhwan dan akhwat, saudara-saudaraku semuanya yang sama-sama mengharapkan ampunan Allah Subhanahu wa taala. Bersyukur kita sekalian kepada Allah Subhanahu wa taala atas limpahan karunia dan nikmat hingga pada subuh hari di hari Ahad pagi ini saya dan para hamba Allah masih diberikan kemampuan, keistiqomahan, kekuatan untuk melaksanakan berbagai bentuk ibadah, amal solih, dan itu semua bisa tercipta atas adanya taufik dan inayah dari Allah Subhanahu wa taala. Maka sangat pantas bila kita wajib untuk bersyukur kepadanya. Karena bila tidak adanya taufik dan hidayah serta inayah itu, niscaya kita tidak akan termasuk kepada hamba-hambanya yang bisa istiqomah dalam kebaikan. Seperti sholat subuh yang dilaksanakan secara berjamaah ini. Maka doa serta rasa syukur akan terus kita panjatkan pada Allah Subhanahu wa taala agar tetap inayah dan taufik itu bersama kita. Saya kira dan yakin bahwa tidak satu pun di antara kita yang tidak menginginkan keistiqomahan ini berlalu dari kita. Justru ingin kita sampai dengan hari terakhir dari kehidupan yang telah Allah tetapkan itu berada dalam keistiqomahan ini. Saya berharap nanti kalaupun saya yang lebih dulu umpamanya atau siapapun lah mendapat kabar kewafatannya dalam keadaan sedang jihad di jalan Allah, beribadah pada Allah, sedang taat pada Allah Subhanahu wa taala. Entah itu sedang sholat berjamaah atau menuju ke rumahnya di masjid, atau sedang thalabul ilmu, atau sedang birrul walidain dan lain-lain sebagainya. Apapun, kapanpun, mudah-mudahan saya dan para hamba Allah wafat dalam keadaan husnul khatimah. Hamba-hamba Allah, a'azani Allah wa iyyakum. Waktu subuh adalah sebuah momen di mana malam
makin menjauh. Waktu subuh adalah suatu saat di mana pagi hari datang menjelang semakin utuh. Waktu subuh adalah sebuah waktu di mana nyanyian kehidupan datang menyapa, membangunkan tubuh. Selepas waktu subuh ini tiba, maka kita siap-siap mengarungi kehidupan. Maka jangan sampai setelah subuh munculnya itu rasa tunduh. Beh dituna mun rek gawe pasti bakari ripuh. Itu. Beh dituna deui loba rumahu jeung udah aduh. Dan seterusnya. Hamba-hamba Allah azani Allah wa yakum. Keutamaan subuh telah bisa dikecilkan manawi ya volumena rupina geuting. Keberkahan atau keutamaan waktu subuh telah kita pahami bersama. Di antaranya adalah seperti yang digambarkan dalam surah Al-Isra. Aqimis sholata liduluki syamsi ila ghasaqil laili wa qur'anal fajr inna qur'anal fajri, disaksikan oleh para malaikat. Sing gumbira hadirin, sing bagja. Bangunnya kita di pagi hari yang dingin ini menuju rumah Allah hingga nanti syuruk itu disaksikan oleh para malaikat. Dan kesaksian mereka pasti akan menolong kita di hari hisab kelak. Bahwa mereka malaikat itu yang oleh Allah tidak berikan nafsu, yang imannya itu la yazid wa la yanqus, imannya enggak pernah nambah, enggak pernah berkurang, malaikat akan ngasih kesaksian bahwa kita pernah mengisi, bukan pernah lagi tapi mungkin setiap saat mengisi momen-momen berkah ini untuk melaksanakan ketaatan pada Rabb-Nya. Hamba-hamba Allah azani Allah wa iyyakum. Selanjutnya kami nukilkan pula kalimat daripada yang tertinggal bang, kacamata saya rupanya bang. Abdullah ibnul Mubarak rahimahullah, sahabat, salah satu tabi'in mulia terkait dengan talabul ilmi. Beliau mengatakan, la yazalul mar'u aliman ma talabal ilm. Seseorang itu akan tetap dianggap seorang yang berilmu apabila ia terus menempuh talabul ilmu itu sendiri. Jadi seseorang tetap disebut pintar atau berilmu apabila ia terus ngaji. Meskipun sudah berilmu. Namun, fa idza dhanna annahu qad alima faqad jahil. Namun sayangnya apabila ia mengaku dirinya telah berilmu, maka saat itu pula lah ia menjadi bodoh. Paham maksudnya? Kita dalam pandangan Abdullah bin Mubarak dianggap berilmu apabila terus belajar. Baik belajarnya itu formal, jenjang-jenjang akademik. Baik belajarnya itu non formal seperti halakoh macam ini nih. Ta'lim, simposium, seminar, pengajian, maupun yang non jidai, formal, non formal, informal. Di mana informal? Di keluarga. Nah, selama kita terus belajar, maka kita dianggap sebagai orang yang berilmu. Namun manakala sudah merasa memiliki ilmu, kata Abdullah bin Mubarak tadi, fa idza dhanna, dia menyangka annahu qad alim, qad alama, apabila ia menyangka dirinya telah berilmu, faqad jahil, sungguh dia telah menjadi bodoh. Karena lamun geus ngarasa berilmu pasti moal ngaji deui, asa geus pinu. Karena itu para ulama menasihati kita, ilmu itu akan masuk ke dalam diri kita itu manakala dalam diri kita ada ruang yang kosong. Ruang itu disebut dengan ruang kebodohan. Jadi lamun ngarasa tos pinuh, tidak ada lagi ruang
mungkin nggak masuk ilmunya. Wah, ibarat gelas ek diisian, namun gelasna pinuh pasti bakal luber. Gitu. Da moal diisian sok urang nuju nyemah ka hiji wargi. Terus disuguhan cai. Tangtos dina cai aya teko, pasti dina teko teh pinuh caina. Talamun tos dicicikeun kana gelas, terus ku urang teu dileueut-leueut, kinten-kinten diisian deui moal ku tuan rumah eta gelas. Oh, matak dirakosongkeun. Dikosongkeun kan naon? Diamalkeun. Hamba-hamba Allah, maka patas para ulama ge nganasehatan urang, lamun ilmu teu diamalkeun saparantos didapatkeun, maka ia laksana seperti orang yang membajak ladang sawah tapi tidak ditanami. Cek urang kumaha lamun aya nu macul ngagetruk we hayu. Sabedug, dua bedug, tilu bedug. Ari tos rata dipacul sadaya teu dipelakan. Tos digarpuh segala rupa muruhkeun. Disambut geuning kumunding. Geus beres malah tos dilantis-lantis tah si sawah teh. Teu dipelakan. Cek urang eta jelema naon? Kinten-kintena. Meakeun energi. Jadi jika nu teu aya damel di jalmi teh. Maka tidak ada cara terbaik setelah kita memiliki ilmu untuk dikosongkan ilmu tersebut adalah dengan cara mengamalkan. Di samping itu lebih jauh mengajarkan. Hamba-hamba Allah azanillahu wa iyyakum. Duduknya kita di rumah Allah uswatun hasanah ini semenjak sholat fajar hingga nanti syuruk adalah bentuk asli daripada kita orang-orang berilmu. Karena terus merasa butuh. Merasa dalam jiwanya selalu ada ruang yang kosong untuk diisi. Karena itulah kita istiqomah dalam hal ini. Padahal saya sangat yakin antum semua adalah orang-orang berilmu. Bahkan boleh jadi yang bicara ini tidak sebanding, tidak seberapa ilmunya dibanding yang mendengar. Hamba-hamba Allah, ikhwan dan akhwat yang sama-sama mengharapkan petunjuk dan ilmu yang barokah. Di subuh hari ini kita akan mempelajari sesuatu hal, tentu masih dari sirah yang berkaitan dengan bulan Rajab, dan mudah-mudahan kita dapat panduan berharga agar bisa memanfaatkan momentum Rajab ini yang Allah izinkan kita berada di dalamnya dengan sesuatu hal, dijadikan momen berharga sehingga kita bisa melakukan beberapa hal sesuai sunnah, sehingga dengan itu bisa meraih kemenangan yang sangat besar di bulan Syawal tanggal 1-nya. Jadi apapun yang kita inginkan atau kita perjuangkan untuk bisa menang di tanggal 1 Syawal, kembali kepada kefitrohan, itu rangkaiannya di bulan ini. Tidak bisa ujuk-ujuk tiba-tiba Ramadan. Ti ayeuna. Makanya 3 bulan berangkai ini, mutawaliyat ini, yaitu Rajab, tulis ka ditu naon? Sya'ban, lalu Ramadan, itu adalah 3 serangkai bulan tarbiyah, bulan pendidikan, menempa ruhiyah dan jasadiyah, tirakat batin dan lahir, latihan mental dan fisik. 3 bulan tarbiyah. Jadi usahakan nanti tanggal 1 Syawal untuk tahun ini, jika Allah sampaikan usia kita padanya, betul-betul lebih berkesan, istimewa, lebih berkualitas, tersebab kita melalui pendidikan yang sangat maksimal, daurah di 3 bulan ini. Karena itu kita pelajari bulan demi bulannya, Rajab teh kumaha. Meskipun saya pun yakin bahwa kita mempelajari itu semenjak lama, bahkan mudawamah setiap tahunnya. Dan mudah-mudahan edisi subuh kali ini itu bisa memberikan sedikit tambahan referensi atau menguatkan apa yang telah kita pahami sebelumnya tentang Rajab. Biiznillah. Hamba-hamba Allah, ayeuna kaping sabaraha Rajab? Tong ningali ka luhur. Cik. 18. Alhamdulillah ya nu ningali ka luhur teu? Ah, bagus.
Bonusna kecai ti DKM lah. Hamba-hamba Allah. Aina kaping 18 jika kita menghitung tanggal 1 Rajabnya itu adalah hari Rabu. Karena ada yang salah satu harokah mengatakan Kamis tanggal 1. Jadi ada beberapa perbedaan pendapat antara Rabu dan Kamis. Allah alam. Saya sendiri berpegang pada hari Rabu. Tidak masalah ya. Yang perlu disepakati nanti adalah ya Ramadannya. Ramadannya hadirin. Sama 1 Syawalnya. Meskipun tetap aja ada perbedaan kan. Itu masalah cara menghitung antara hisab dengan antara hisab dengan seperti itu. Kan tema urusan ahli ilmu. Apalagi kita serahkan pada ulil amri. Baik hamba-hamba Allah, 18 Rajab. Cik ari Rajab teh hartosna naon? Munnya urang tos ngalangkungan mangpuluh-puluh Rajab. Di kalender Sunda disebatna Rajab. Di kalender Jawa disebatna Rejeb. Masih sami lah bedinya nama. Rejeb jeung Rajab mah eta keneh. Artosna naon? Ma makna Rajab? Saur Ibnu Katsir hartosna azoma atau biasa dibaca azuma. Agung. Ageng. Mulia atanapi harum. Itu hartosna Rajab. Jadi bulan yang agung, bulan yang mulia. Dan bulan yang diharumkan Allah Subhanahu wa taala persis seperti yang digambarkan di surah Kasalapan ayat ke-30 genep. Minha arba'atun hurum dzalika dinul qayyim fala tadzlimu fihinna anfusakum. Arba'atun hurum. Di antara 12 bulan itu ada 4 bulan yang diharamkan. Di antawisnya adalah Rajab. Dimuliakan betul bulan ini sehingga tidak boleh ada pelanggaran-pelanggaran. Lajeng ternyata nama Rajab itu hanya salah satu dari nama bulan ini. Kenapa? Karena Rajab memiliki nama alias. Alias teh naon? Nama lain, lakob, gelar. Ya, kami kumpulkan beberapa nama tersebut dari beberapa sumber. Di antaranya, punten ada ngalangkang ya. Ada al-asomu, ya, al-asom, artinya menahan. Ada yang mengatakan ya bulan ini banyak saum cenah. Terus ada al-asab, ada rajmun, ini nama bulan yang ketiga. Keempat, asyahrul haram. Kelima, al-haram. Keenam, al-muqim. Nama ketujuhnya adalah al-mu'alla. Nama kedelapan adalah al-fard. Yang ke-9, al-munsilul asinnah. Yang ke-10 nama Rajab ini adalah al-munsiul ala. Yang ke seberapa ini? 11. Ya Allah ya soca. Punten para wargi. Jadi ngalangkang kieu kunaon ya? Tadi seberapa? 12. Ayeuna 12. Kusim kuring tadi nomoran teh. Syahru al-atirah. Ke-13. Ke-12. Al-mubro. Kudu rada hati-hati karena iba jeung sanes bater rada pahili ya sim kuring macana ya. Luluy ka al-mu'ashi. Al-mu'ash-ash. Anu terakhir Syahrullah. Syahrullahil Muharram. Anu eta anu terakhir. Ini sabaraha belas? 15 nami
alias bulan Rajab. Tentu masing-masing penamaan tadi ada maksudnya, karena memang di penamaan bulan-bulan Hijriyah, nama-nama bulan ini sudah dikenal sebelum Nabi diutus, dan itu dinamai sesuai dengan kebiasaan orang Arab saat itu. Lajeng para hamba Allah, karena ia tiap tahun orang ngalangkungan Rajab, mata rada wajar sembari muntu marosela ya. Kira-kira apa yang telah diketahui oleh para hamba Allah semuanya tentang keutamaan bulan Rajab? Apa fadilah bulan Rajab? Amun Ramadan kan babarinya. Itu. Ai Rajab naon wae para wargi sadaya? Keutamaannya, fadilahnya. Tadi bulan haram. Nu haram heula. Ya. Surah At-Taubah ayat 30 genep teh tadi, ditambih Al-Baqarah ayat 217. Bulan haram. Ditambah ayat-ayat nu sanesna masih ayat. Nah, lajeng tadi bulan tarbiyah, meskipun itu ulama yang menyebutnya, bukan ayat atau bukan hadis. Jadi lamun diserahkan kepada sumber utama kita itu Al-Qur'an dan As-Sunnah, yang bisa dipertanggungjawabkan yang qat'i, keutamaan dari Rajab adalah bulan haram, di mana di dalamnya tidak boleh kita lakukan berbagai pelanggaran. Salah satu contohnya kezaliman atau peperangan. Nah, itu nanti masuk pada ranah amaliyah di bulan Rajab. Jadi keutamaan Rajab yang bisa kita pahami bersama adalah sebatas pada keharumannya, kemuliaannya, keagungannya. Berikutnya, ada amalan apa di bulan Rajab ini? Itu pertanyaannya. Kan kita pun melakukan amaliyah-amaliyah itu. Kira-kira naon hadirin? Yang khusus, ada nggak? Iya. Hah? Saum aya, saum Rajab. Salat Rajab aya. Salat di bulan Rajab aya, subuh, zuhur, 5 waktu, duha, salat malam. Baik para wargi para ulama nih ya, bukan si Abim nih. Mereka ijma lah, kesepakatan para ulama bahwa tidak ada amalan yang dikhususkan, dinisbatkan pada Rajab. Itu tidak ada. Kalaupun ada, saya pun sudah baca insya Allah beberapa kitab tentangnya dan juga literatur hadis-hadis yang berkenaan dengan amaliyah-amaliyah Rajab. Itu statusnya kalau tidak palsu, maudhu, maka masuk pada derajat dhaif jiddan. Bukan berarti tidak ada amalan di bulan Rajab, ada. Sama, silahkan saum Kenan Kemis, Ayamul Baid, saum Daud. Karena ini bulan haram, maka pahalanya berbeda gitu. Ya, jadi jangan sampai ada perdebatan dalam hal ini, ya. Karena ya literaturnya ada, bisa dilacak. Ada amalan Rajab, ada tentu. Ya tadi, amalan-amalan yang biasa dikerjakan pada bulan-bulan lainnya, hanya saja status keharuman bulan ini menambah bobot amaliyah tersebut. Allah alam bisawab. Namun yang paling spesifik, kalaupun dipaksa, ayat itu lebih spesifik dari amaliyah Rajab. Ada. Dengan sangat berani saya katakan, ada. Apa itu? Masih di surah At-Taubah 6 genep tadi. Minha arba'atun hurum dzalika dinul qayyim fala tadlimu fihinna anfusakum. Amalan yang spesifik kita bisa kerjakan di bulan Rajab adalah jangan berbuat kezaliman, tong maksiat, tong migawe dosa bulan ieu mah. Bukan berarti di bulan-bulan lain boleh berbuat dosa. Tentu di bulan yang lain pun kita tidak boleh, diharamkan bermaksiat pada Allah. Hanya khusus karena di bulan haram, status perbuatan dosanya kalau dilakukan maka akan makin gitu, berlipat-lipat. Itu bukan kata saya, para mufassir.
Ibnu Abbas, jumhur sahabat lah menafsirkan itu. Jadi perbuatan maksiat dan dosa yang dilakukan di bulan haram itu berlipat-lipat dosanya atas maksiat yang dilakukan. Begitupun sebaliknya, amal soleh yang dikerjakan dari ibadah fardu, ibadah sunnah, pahalanya pun dilipatkan. Para mufassir, baik dari kalangan sahabat, kalangan mufassirin generasi terakhir pun demikian. Mending orang mah setuju-setuju saja, ada bukan ahli tafsir ini, bukan ahli hadis ini. Nurut seorang ahli ilmu. Mereka mengatakan itu tentu dengan semua piranti-piranti keilmuannya. Ya. Itu di ayat At-Taubah. Kalau di Al-Baqarah, kalau At-Taubah mungkin lebih spesifik kepada diri. Fala tadlimu fihinna anfusakum. Kedzaliman terhadap diri. Jangan berbuat maksiat terhadap diri sendiri. Tapi di Al-Baqarah 217, wa yas'alunaka 'anil qital qul qitalin fihi kabir. Wa yas'alunaka 'anil syahril haram. Mereka bertanya kepadamu Muhammad tentang bulan-bulan haram. Ya, di antara Rajab. Katakanlah olehmu bahwa melakukan peperangan di dalamnya adalah dosa yang besar. Qitalin fihi kabir. Berarti lamun peperangan kunyalira atau napi aya baturna, aya lawan, aya rencang, aya lawan banyak. Nah berarti kaitannya dengan kedzaliman terhadap orang lain. Jadi secara spesifik kekhususan bulan ini adalah jauhi berbagai maksiat, bentuk dosa baik terhadap diri maupun terhadap orang lain. Karena kalau dikerjakan maka nilai dosanya itu berlipat-lipat. Lakukanlah ibadah-ibadah mahdhah, fardu, sunnah, mubah dan lain sebagainya yang sifatnya tatawwu sekalipun atau nawafil, karena amalan dari atau pahala dari amalan tersebut akan dilipat gandakan. Itu amalan khususnya. Berbeda nanti dengan bulan Sya'ban, dari hadis-hadis yang ada tentu ada amalan yang lebih spesifik lagi. Lalu kami tambahkan selain menjauhkan diri dari kedzaliman dan maksiat terhadap diri dan orang lain, kami temukan pula sebuah makalah daripada Imam Abu Bakar Al-Balkhi rahimahullah. Ini bisa kita jumpai dalam kitab Lataiful Ma'arif karya Imam Ibnu Rajab Al-Hanbali. Beliau mengatakan, Syahru Rajab syahrun lizzar'i. Bulan Rajab itu adalah bulan untuk melak, menanam. Lalu wa Sya'ban syahru asyaki lizar'i. Bulan untuk menyiram pepelakan tadi. Ya, syakyun itu nyebor, melak. Wa Ramadan syahrun hasadi lizar'i atau hasadi zar'i. Nunamina Ramadan sasih kanggo manen pepelakan. Hamba-hamba Allah azani Allah wa yakum. Eta mangrupikeun pengibaratan atau napi analogi supaya memudahkan kita yang awam ini mencerna keutamaan bulan tadi. Ramadan panen. Kira-kira panen naon? Panen pahala. Panen pahala. Tuluy Sya'ban tadi nyebor. Maksudnya kira-kira naon? Ini kan kalimat ulama. Ya bisa saja kita coba maknai gitu. Tentu memaknai kalimat beliau harus dari murid-murid beliau. Ini kan pamana ini Abu Bakar Al-Balkhi gurunya. Ketika ia menyampaikan kalimat ini tentu ada muridnya kan. Nah muridnya yang paling paham tentang kalimat gurunya. Nah terus diajar. Ini madhabnya madhab Hambali nih ceritanya. Sekarang kita coba raba-raba. Ari nyebor yang dimaksud apa? Nyebor tanaman. Kira-kira naon? Di bulan Sya'ban dah. Bulan? Memperbanyak amal. Ah tuluy ayeuna melak bulan Rajab. Kinten-kinten melak teh nu dimaksud naon?
Tadi amal geus cenah ye. Tuluy panen pahala ge entos ya. Tuluy Rajabna naon? Melak naon, Pak? Amal tadi cenah Sya'ban. Melak kasaean kebaikan. Kumaha cara dipelakna, Pak? Kan kudu dipelak. Supaya tumbuh. Lieur teh ieu teh. Bubar wae kitu. Kudu lieur heula karena sebab wajadaka dhalan fahada. Bingung heula engke dipasihan petunjukna. Ada dolan di dieu di aya surah Ad-Duha ieu teh lain sesat, bingung. Ya, karena kata dolan artinya banyak. Takeun bingung heulaanan. Gitu. Supados engke pas mendak petunjuk, nah jadi rada caang. Wa wajadaka dhalan fahada. Para hamba Allah, Rajab bulan melak. Syahrun lizar'i. Hartosna nu dipelak teh adalah ai mulang melak naon biasana? Langsung gede tangkal gitu dipelak. Kan hanteu melak teh binihna heula. Bisa binih, bisa siki. Terkalebet lamun kertanur nu dipelak naon? Binih. Nya kertanur mah mun pare eta oge. Tapi kan samemeh eta jadi binih teh aya naon heula? Geuning aya usum naon disebarna teh? Tebar. Nu ditebarkeun teh gabah. Dugi kajaran jaradi ketos jadi di naon namina istilahna lah. Gitu. Engke diranggeui kitu nya. Aduh teu waas mun kitu teh nya bari jeung botram di Saudi anteuran geuning nu nganteurana nganggo sinjang. Ti Soledad ditangkep ku si Aki teh. Disangap. Tos jadi kadinya itu ya. Kamana bi teh? Bini. Bini. Tah kieu wayahna kudu fokus bili sayang ke sok poho di tengah-tengah elingan. Bini. Komo jagong kan diasuk, asupkeun tutup. Bini. Nu namina bini nu dimaksud teh niat. Jadi Rajab usum melak paniatan. Niat naon? Niat kasaean tadi. Ti dieu dikeretegeuna teh. Bismillah ya Allah. Ramadan tahun ieu saya rek. Nah gitu. Khotam Quran. Ah tong loba sakali we. Gitu. Sesuai kesanggupan. Tong rongkah-rongkah bisa teu kahontal. Komo barjeng dinadarkeun mah. Mun nepi ya Allah ka Ramadan ieu rek nadar 100 kali khotam. Wah, mau bisa gawe eta. Heug lamun kacumpona ieu henteu. Sok. Nu biasa we nu standar kahontal ku kadar keimanan urang jeung kasanggupan. Rek khotam insyaallah sakali tapi ditambahan ku tafsirna juz ka30. Tong 30 juz. Moal bisa ka WC acan jigana teh. Juz 30 we pamana. Gaduh tah tafsir juz 30. Nu ringan-ringan we tafsirna. Atanapi tong sajuz atuh. Sasurat. Dan namina tafsir teh bisa sangat luas. Tafsir Al-Ikhlas we lah tauhid mah makin mantep ya. Oh, tafsir Ibnu Katsir, At-Tabari, Al-Maraghi, Jalalain dan lain sebagainya. Atanapi mun kamari 40 rumah atau 40 yatim ayeuna bismillah 100 yatim umpamana. Jadi Rajab teh melak naon? Binih naon? Binih kasaean, niat nu diniatkeun tadi. Ulah jadi tong lempeng sasampeurna we. Ti ayeuna tekadkeun, karetegkeun, terus buleudkeun. Engke aya latihanana iraha di Syaban gitu. Ti latihanna di Syaban, mun tos diniatkeun ti ayeuna latihanna di Syaban. Karena itu ada beberapa hadis Umar bin Khattab radhiyallahu anhu nalika di bulan Rajab ningali termasuk Abu Bakar As-Siddiq ningali para sahabat seueur nu saum. Itu ku Umar dibabukan tanganna teh maksud dibabuk di dieu lain diteungeuh tapi direwod supaya dikana tuangeun. Sambil sasauran, apakah kalian ingin menjadikan Rajab seperti Ramadan? Gitu. Kartos kinten. Bulan ieu mah niatkeun we gitu. Dina
umpamana ieu tiba-tiba lebat Ramadan teh teu damang geuning. Padahal tos diniatkeun. Atanapi di Ramadan teu saluyu sareng nu diniatkeun sareng harapan. Tos dicatet can ku Allah kira-kira. Niat saena di Rajab. Dicatet. Sabaraha hiji? Anehna di Sunda mah kitu. Aning sabaraha tapi disebutkeun. Sabaraha hiji? Nah gitu. Ya. Mun tos niat tuluy teu kagawean, teu kapidamel. Tah hese heula mun rek rasa halus teh sim kuring mah kudu mikir heula. Teu kapidamel. Maka tos dicatat hiji. Lamun kapidamel gitu. Hah? Jadi no. Hiji jeung no. Leres. Komo beh dituna masuk ka Ramadan jadi manglipat pan. Kitu palawargi ti ayeuna beledugeun tong kagok niat teh sing loba we. Tapi nu kira-kira bakal kahonta. Mudah-mudahan eta kasamper. Da pasti ku Allah bakal difasilitasi, diwasilahan insyaallah. Jadi niatkeun karena Rajab sasihna kanggo pepelakan. Saur ilain hadis, sanes ayat, mung ucapan salah sawios ulama. Namung dina hal ieu namina ulama warasatul anbiya. Matak dangukeun. Itu sebagai sarana untuk memudahkan kita berpikir mencerna keutamaan bulan-bulan tarbiyah ieu. Oh kudu melak naon? Niat naon? Kasayaan. Tuluy ke Sa'ban lebat kana bulan latihanana. Latihan mengerjakan yang diniatkan. Mengke Ramadan teu kaget, teu berat. Coba bayangkeun. Seseueurna jalmi teu biasa salat tahajud. Tiba-tiba asup Ramadan kudu tarawih. Matakna ti tahun ka tahun tiap Ramadan alhamdulillah semakin ada kemajuan. Naonna? Sab salatna. Sabab teu biasa. Teu biasa tahajud tiba-tiba kudu tahajud sok. Lamun teu latihan heula ripuh. Teu biasa puasa sepanjang tahun tiba-tiba kudu puasa teh. Matakna poe kahiji, poe kadua, saminggu kahiji we pokona mah. Cik jalema biasa loba naon tah? Loba hees. Jeung hari ini ningali 5 jam gitu diharapkeun geus subuh teh sare data udang-udang rek magrib coba. Salat diliwatan we taduhur jeung asar. Nah, borokokok nu kitu mah atuh. Cek kabayan eta oge. Ya. Eta salat tapi kaleuleus urang. Jadi ruku ge diliwat pokona mah. Ti takbir rek langsung we ngarumpuyuk saking kuleuleus. Ya. Ngadeg dan deui tina rakaat kahiji ka kadua nepi ka make keren diangkat. Da kuleuleus teh. Ku teu biasa ya latihan. Di mana latihanna? Sya'ban. Isukan dah bulan isukan. Ti ayeuna niatkeun Sya'ban urang latihan. Dangke aya ilmu na deui nu mandu eta. Masih ti kitab Lataiful Ma'arif Imam Ibnu Rajab Al-Hanbali. Eta palawargi ngeunaan sasih Rajab atanapi amaliyah bulan Rajab. Hiji naon cenah tadi? Tuh nya basuh kene ya bibir teh. Hiji jauhan kadzaliman, baik terhadap diri maupun orang lain. Berbagai bentuk kemaksiatan, berbau dosa tinggalkeun. Wayahna latihanna ti dinya heula. Jadi latihan tirakat batin. Itu ruhiyah, menjauhi dosa-dosa. Engke Sya'ban latihan tirakat fisik. Amaliyah tadi. Ayeuna batin heula, mersihkeun hate heula yeuh. Gitu. Amaliyah batin. Terus nu kadua selain ngajauhan maksiat, nu kadua tadi melak niat. Hampir pisan di antosan ku si abdi jawabanan pikalohor itu. Ulangi mumpung basuh kene. Ngan dua ya berarti di Rajab teh ya. Amaliyah Rajab yang khusus bisa kita kerjakan 1 2. Nah gitu. Kan babari teu loba teuing nya. Di mana ke tahun hareup urang penak deui atas izin Allah ek ditaroskeun deui insyaallah geura. Masih? Nah, geus diniatkeun bo. Insyaallah tos matuh, tos mati. Gitu dina sanubari. Sabab naon?
dipidamel unggal waktos. Lajeng aya sasauran deui ulama nu jenengana ti Imam Zunnun Al-Misri rahimahullah. Beliau mengatakan, punten sim kuring ada kieu di wae. Bulan Rajab adalah bulan untuk meninggalkan kesalahan-kesalahan. Sya'ban adalah bulan untuk mempergunakan ketaatan-ketaatan. Saluyu kene teh jeung nu tadi. Dan Ramadan adalah bulan menunggu karomah atau kemuliaan. Mun hoyong bisa panen engke di Ramadan, panen pahala tadi, maka di bulan Sya'ban kudu pepelakan teh kudu dicebor, disiram, dirawat, dijaga. Moal mungkin orang tiasa ngarawat tanaman lamun tanaman teu aya teu dipelak gitu. Ayo ti ayeuna urang regepkeun, tekadkeun supados tiasa panen. Syukur-syukur tanggal 1 Syawal sadayana keluar dari bulan Ramadan sebagai alumni-alumni yang meraih ijazah tertinggi yaitu fitrah, dan kedua ampunan. Itulah ujung keberhasilan 3 bulan tarbiyah khususnya Ramadan. Sanes baju anyar, sanes kaleng kongguan anu eusina salurhat gitu tinggal bubuk deui ranginangna teh. Aduh, kapeupeut. Lain ongkos mudik. Keun we umpamana ku pamarentah dicaram balik di WG, da bisa balik ke gitu. Tong ribut urusan nu kitu. Kudu ribut mah ieu urang dihampura teu ku Allah. Ieu uwing geus fitrah encan. Lain zakat fitrah. Kembali teu menang pangampura Allah sehingga bersih. Hanjakal hanyelu teu. Ramadan geus kaliwat sekalangkung. Ya Allah tahajud geuning loba nu bolong kamari. Ya Allah sapanjang Ramadan memang teu batal mah henteu secara fikih, tapi migawe maksiat ieu mata teu kajaga, ieu letah masih ngomongkeun batur. Aduh pahala sim kuring, pahala saumna ieu cacat umpamana gitu. Ti harita tamun mun nepi ka kitu beletukeun ka Allah supaya dinepikeun ka Ramadan tahun hareup supaya bisa diperbaiki. Nu kitu nu kudu jadi fokus teh. Sanes tiket mudik, sanes baju anyar, sanes sagala hidangan-hidangan. Komo saukur leupeut jeung ketupat nu kararitu mah. Teu kabagean di pasar ye. Kaborong ku batur eta ketupat anu tina naon eta ngaranna teh? Janur. Heeh. Tina janur. Keun we. Da bisa meuli teu kedungieun. Dina teu kabagean oge teu naon. Ramadan kita akan tetap berhasil. Tong disebut gagal Ramadan orang lamun teu bisa ngupat. Jangan disebut gagal Ramadan kita kalau hanya tidak bisa bikin opor. Atanapi tegaduh nu alanyar tadi tina angowan, teu ngaruh. Nya. Keler-keler kararosong wios. Nu penting mah urang dihampura ku Allah dosana tuluy fitrah. Bisa diketahui enggak keadaan itu? Bisa. Maka jangan tiasa. Dari mana? Dari perasaan diri. Tong ragu Allah mengampura teh sing yakin. Tapi itu berbanding lurus dengan amaliyah yang dikerjakan sepanjang Ramadan. Kalau memang kita merasa yang dikerjakan ini lillahi ta'ala, betul-betul ketundukan dan kepatuhan semata-mata karena Allah, orang gak bisa tilawah, tiasa qiyam, tiasa sedekah, dan lain-lain amal soleh di Ramadan. Kalau itu bisa kita kerjakan, sing yakin Allah ngahampura. Gitu, sing yakin. Makin tunduk, makin khusyuk, itu tanda itu teh, indikator. Nu kamari kumaha nu kalangkung ku urang. Ngaraos tumanina teu kana mana atau loba gelisah gitu. Atau orientasi urang teh kana materi we tadi. Itu indikator oge teh teh. Mangga lanyepan sewangan. Ulangi deui. Saur Imam Zunnun Al-Misri rahimahullah. Rajab adalah bulan untuk meninggalkan kesalahan. Yo, orang tirakat aina latihan masalah kebatinan ini. Tazkiyatun nufus,
paniatan dengan cara meninggalkan berbagai kezaliman. Selanjutnya para hamba Allah, di sisa waktu yang ada sebelum kita tutup, Pak Rashid saya minta memberikan saya tema sebetulnya ini. Cik meh babari gitu pemateri menyusun materinya kasih tema. Nah Pak Rashid ngasih naon Pak? Sirah yang berkaitan dengan bulan Rajab atau berbagai peristiwa yang terjadi pada bulan Rajab. Insyaallah. Urang melenyepan hiji-hiji. Secara singkat saja. Cik nuka uning aku orang aya peristiwa naon di bulan ieu. Hiji Isra Mi'raj, kedua sing tarik Pak. Bulan kesedihan. Kesedihan naon Pak? Oh gitu. Apa terus dibahas bulan kamari eta mah? Ayeuna bulan Rajab. Terus naon deui? Tos sakitu we. Nyantosan atuh kitu mah. Hiji dangukeun para wargi. Ieu ti berbagai literatur. Sirah Nabawiyah utamina tina Ar-Rahiqul Maktum dan juga kami nukilkan dari kitab Lum'atul I'tiqad. Ya. Kirang langkung kieu, tapi saking kuseueur kuabdi dibatasi hanya 10, lebih kurang. 23 tahun qoblal hijrah. Qoblal hijrah berarti 10 tahun sebelum Nabi diutus gitu. Satu acan Nabi diutus. 23 tahun sebelum hijrah. Ada peristiwa apa kira-kira? Lahirnya sahabat mulia Ali bin Abi Thalib radhiyallahu an. Ali bin Abi Thalib. Sahabat yang memiliki keutamaan sebagaimana sahabat-sahabat lainnya. Di antara keutamaan beliau adalah di antara orang yang pertama mengimani risalah nubuah kenabian Rasulullah Muhammad SAW dari kalangan anak-anak. Nah berarti kan di usia 10 tahun beliau mengimani Rasulullah. Di riwayat Nusanes usia 7 tahun. Allahu a'lam bishawab. Karena ini qobla hijrah. Sulit dilacak kalau qobla hijrah memang. Karena orang menyebutnya masih rangkaian tahun gajah. Tapi memang usianya dengan Rasul cukup jauh berbeda. Ali bin Abi Thalib. Keutamaan kedua adalah beliau di antara sahabat yang tidak pernah menyembah berhala. Sebagaimana Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an. Umar pernah tuh? Pernah nyembah berhala heula. Utsman kungsi. Abu Bakar bersih. Abu Bakar bersih. Tidak pernah sama sekali terlihat ulu biyung di Darun Nadwah. Terlihat ulu biyung bahasa Indonesia naon? Ikut campur dalam penyembahan ritual-ritual ibadah pagan. Tidak pernah. Komo Ali bin Abi Thalib langsung di bawah pengasuhan rumah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karena dipulung ku Nabi. Da Abu Thalib seueur murang kalihna. Terus dalam keadaan fakir. Terus Rasulullah teh, "Mang, gitu. Mang kan tos ngurus abdi lah waktu alit gitu. Ayeuna atos ngajagi abdi sapanjang ieu gitu. Ayeuna eta murang kalihna kudu dinya diasuh gitu." Abu Thalib bungaheun pisan. Sabab nu rek ngasuhna jalmi nu akhlakna kacida mulia. Itu di antawis kemuliaan saya tadi Ali bin Abi Thalib. Katambih deui beliau adalah salah satu di antara 4 khalifah Rasyidah anu opatea. Dan beliau wafat sebagai syahid di tangan seorang khawarij namanya adalah Abdullah bin Muljam. Akan mun Abu Lulu Ahmad saha? Umar. Itu khawarij tuh Ibnu Muljam itu. Ya, jadi khawarij mah berpaham ngahalalkeun darah muslimin anu berbeda pendapat cing manehna. Wani ngapirkeun.
Para syahadat coba bayangkan. Anu puluhan tahun ngucapkeun la ilaha illallah ku saya mah dikafirkeun. Padahal cuman beda pendapat. Teu saluyu jeung manehna teh. Kiwari masih aya teu? Aya paham Khawarij kiwari. Cirinya tadi mudah sekali mengkafirkan saudaranya, bahkan menghalalkan darahnya dan hartanya. Bisa direbut cenah. Naudzubillah subhanallah. Sing urang jagaan tah bentengan kulawarga diri jeung kulawarga ya tina paham-paham itu. Itu ahlul bid'ah. Para ulama menggolongkan Khawarij pada ahlul bid'ah. Ada Khawarij, ada Syiah, ada Mu'tazilah, ada Jahmiyah, ada Qadariyah, ada Jabariyah, dan lain-lain. Mu'tazilah dan seterusnya. Itu semua tergolong pada ahlul bid'ah, ahlul bid'ah. Yang kedua, pada tahun 13 kenabian, berarti Nabi tos diutus. Nah, namun ini tadi Isra dan Mi'raj katanya. Dangukeun para wargi. Ternyata peristiwa Isra dan Mi'raj mengenai tahun dan bulannya itu ikhtilaf di kalangan ulama. Nah, kusim kuring sebutkeun hiji-hiji. Ya, supados jadi referensi. Di mana engke anu mengatakan Isra Mi'raj teh bulan Rabiul Awal tanggal 12. Ada mengatakan Rabiul Awal tanggal 17. Ada mengatakan Rabiul Awal tanggal 27. Itu. Ada mengatakan juga Jumadil Rabiul Akhir. Mun aya nu nyaur kitu tong wah sesat bawana tik-tik sesat tik-tik. Kecuali mun ga ilmuna gitu. Jadi biasa we perbedaan mah. Selama itu ilmiah. Kusim kuring disebutkeun hiji-hijina ya. Jadi hawayana ulah moyoknya ya sim kuring kieu ya. Rumah satu da. Referensina ti kitab sirah anu disusun ku Saifur Rahman Al-Mubarakfuri sareng tadi kusim kuring disinggung nyaeta kitab Syarah Lum'atul I'tiqad. Keteranganna sapertos kieu. Hiji pendapat tuka hiji tentang Isra Mi'raj, pendapat nuka hiji nyaeta tahun kedua dari kenabian. Tahun kedua dari kenabian. Pendapat yang mengatakan bahwa Isra dan Mi'raj terjadi pada tahun kedua setelah diutusnya Nabi Muhammad sebagai nabi, ini pendapat yang pertama. Terus pendapat yang kedua dikeluarkan oleh Imam Al-Qurtubi. Kumaha cenah saur anjeunna? Isra dan Mi'raj itu terjadi tahun kelima Hijrah. Tahun kelima Hijrah. Ini pendapat dari Imam Al-Qurtubi dan juga diperkuat oleh Imam An-Nawawi. Kedua-duanya ini madhab Syafi'i. Gitu hadirin. Karek uningan teu? Atau tos ingat baheula sampai lahir. Pendapat kasabaraha ayeuna? Katilu. Tanggal 27 Rajab. Kinten-kinten cek saha ieu? Cek Imam Syafi'i. Oh tadi madhab Nawawi desa kitu. Pendapat ini dikeluarkan oleh Syekh Mansur Fauri, Imam Mansur Al-Fauri. Pendapat yang mengatakan 27 Rajab ini dipilih oleh Imam Al-Mansur Fauri. Yang ini pendapat yang lumrah dan populer di kalangan masyarakat, terutama di Nusantara. Tanggal 27 Rajab tahun ke-10 dari kenabian. Ya pas tadi pupus saha. Meskipun para ulama beda pendapat deui sanes pas pupus emang jeung sareng bojona ibunda kita Khadijah radhiyallahu anha. Tapi sebagai hiburan ketika beliau ditolak dakwah di Taif.
Itu kan menyedihkan, sampai Rasul di Madinah pun masih imut. Ya, ku Aisyah ditaruh, ya Rasulullah, naon nu paling menyedihkan dalam hidup Anda? Ternyata masih teringat kisah Taif. Gitu. Itu paling menyedihkan kata Nabi SAW. Maka sebagai hiburannya, ya di Isra dan Mi'raj kan Allah alam bisawab. Beberapa pendapat mengatakan itu. Angke lamun aya kekeliruan kusim kuring diralat insyaallah. Pendapat kasabarana? Kaopat. Ieu saur Imam Baihaqi rahimahullah. Isra Mi'raj terjadi pada bulan Rabiul Awal. Ini menurut Imam Al-Baihaqi. Yang mengutip pendapat Imam Az-Zuhri. Isra dan Mi'raj terjadi pada bulan Rabiul Awal tahun ke-13 dari kenabian. Gitu hadirin. Nu kalima. Ini pendapatnya Imam As-Sa'di Al-Mufassir nih. Seorang mufassir. Terjadi pada bulan, menurut pendapat Imam As-Sa'di, Isra dan Mi'raj terjadi pada bulan pada 19 bulan sebelum peristiwa hijrah. Berarti sabaraha tahun sampai hijrah? Mun 19 bulan. Setahun langkung 1,5 langkung muhun 1,5. Berarti tahun 12 kenabian. Dina sasih Dzul Qa'dah. Saur saya tadi Imam As-Sa'di itu mufasir. Pendapat keenam menurut Imam Al-Harbi, Isra dan Mi'raj terjadi pada tanggal 27 Rabiul Akhir. 1 tahun sebelum hijrah. Berarti 12 Rabiul Akhir tanggal 27. Pendapat ketujuh, ini bulan Ramadan. Pada bulan Ramadan tahun ke-12 setelah kenabian, yakni 16 bulan sebelum hijrahnya Nabi. Ini yang dikutip oleh Saifur Rahman Mubarakfuri dalam kitab sirahnya. Pendapat ke-8 terjadi pada bulan Muharram tahun 13 dari kenabian. Jadi sabaraha hiji? 8. Malih pendapat nusanes ku abdi tadi santumkeun. Sangat banyak pendapat mengenai Isra dan Mi'raj. Karena pendapat begitu banyak tentang peristiwa kapan terjadinya Isra dan Mi'raj, maka kita jangan naon disebatna teh fanatik pada salah satu tanggal atau bulan. Namun yang lumrah kita kenal adalah pada tanggal 27 Rajab. Jadi kalau pada bulan-bulan ini masyhur di kita ada peringatan tentang itu, nyawios wae. Terus atau ada orang yang memperingati peristiwa tersebut di bulan lain juga mangga, sebagaimana halnya Maulid Nabi SAW. Lamun hoyong pas, maka harus pada tanggal. Lagi pula tanggalnya juga perbedaan, lahir Nabi pun gitu. Jadi pada prinsipnya di bulan apapun, tanggal berapapun nunamina peringatan, maka tidak masalah. Gitu hadirin. Nu teu meunang sote akhirnya dibakukan bahkan diwajibkan atau diyakini inilah satu-satunya pendapat yang paling benar. Itu yang tidak boleh dan harus kita jauhi. Itu peristiwa di bulan Rajab, peristiwa keberapa itu? Kedua, baru kedua saya. Peristiwa ketiga kita percepat, mangga anggo helmna. Pada tahun kelima kenabian. Mau 5 kenabian tadi sahur Imam Al-Qurtubi, peristiwa Isra Mi'raj. Nah, imah asli ya. Tahun kelima kenabian terjadi peristiwa hijrahnya para sahabat yang pertama ke Habasyah. Karena ke Habasyah hijrah 2 kali. Ketika intimidasi dari kalangan musyrikin Quraisy makin menjadi sampai adanya korban jiwa, terutama keluarganya siapa itu? Amr bin Yasir. Maka Rasulullah atas petunjuk Allah Subhanahu wa taala memerintahkan untuk hijrah ke Habasyah. Saya punya pertanyaan yang menarik. Ai urutan-urutan generasi kan sahabat heula tuluy, tabi'in tuluy, tabi'ut tabi'in. Coba, adakah sahabat yang diislamkan oleh tabi'in? Ada atau tidak?
Adakah kalangan sahabat yang masuk Islamnya melalui tangan tabi'in? Ayat tuh. Coba emutan bisa ngajawab menang bonus lah kudapana 2 double tah. Karena di urutannya tuh sahabat lah tuh loy tabi'in. Pertanyaannya, ada nggak kalangan sahabat yang masuk Islam tersebab wasilah tangan tabi'in? Ayah jawabannya. Kucing kuring wakilan berarti kayak menang 2 tah. Ayah. Pertanyaan berikutnya, siapa kira-kira? Ya sim kuring keur nyinggung hijrah ka Habasah ya. Sok dibantuan tah kata kuncina gitu. Saha? Hah? Amr bin As. Kusaha? Ku? Leres nami sahabat Amr bin As ya. Kusaha? Ku Raja Najasyi. Ada yang namanya Raja Najasyi. Tapi itu kan gelar. Najasyi itu gelar. Sama seperti Fir'aun, Namrud, itu gelar. Gitu. Maka Amr maksudnya disadarkan. Kenapa kita sebut Najasyi sebagai tabi'in? Karena beliau tidak bertemu dengan Nabi SAW. Karena syarat sahabat 4 dalam syarah kitab Aqidatul Awam karya Syekh Ahmad Marzuki. Syarat sahabat 4, hiji beriman kepada Nabi, 2 wafat dalam keadaan beriman, 3 hidup pada masa Nabi, 4 bertemu dengan Nabi. Leungit hiji tidak disebut sahabat. Ai Najasyi hidup pada zaman Nabi bukan? Ya. Beriman ke Nabi tidak? Beriman ke Nabi. Dikasih surat kan oleh Nabi. Terus wafat dalam keadaan beriman apa enggak? Ya, sampai Nabi menyolatkan bukan salat gaib. Buka Bulughul Maram, tong kitab nu luhung-luhung, nu Bulughul Maram menuringan heula. Apakah beliau berjumpa dengan Nabi? Tidak. Itulah kenapa Najasyi disebut tabi'in. Setidaknya ada 3 orang yang baru saya jumpai, meskipun saya yakin masih ada, cuma belum ketemu saja, yang disebut tabi'in pada hidup di masa Nabi. 1 Najasyi, kedua adalah anu ngagenong inungna Uwais Al-Qarni, anu terkenal di langit tapi tidak termasyhur di bumi teh. Nu katilu teh, aduh ya Allah, hilap sim goreng punten. Mungkin mudah-mudahan tos dhuwur emut. Kayak balik deh ka dieu. Hilap di punten. Aya tiluan kucing goreng namanya kapendak. Lajeng nu kaopat aya peristiwa disyariatkannya salat fardu pada tahun 13 kenabian atau tergantung dari tahun Isra Mi'raj tadi saja ya. Disyariatkannya salat fardu nu 5 waktu. Itu bulan Rajab. Lamun orang yakin kalau Isra Mi'rajnya bulan Rajab. Kemudian yang kelima, mohon. Tahun ke-8 Hijrah aya perang Tabuk. Muslimin ngalawan saha? Bangsa Romawi. Saha nu kenging nu menang atas izin Allah? Muslimin. Ieu ghazwah dipimpin langsung ku Nabi. Nu ka sabaraha ieu? Kagenep pembebasan kota Suriah, Damaskus aya nama. Pada masa kepemimpinan Umar, Allah alam apakah di tahun ke-14 atau tahun ke-15 Hijrah. Setelah itu tahun ke-16 atau tahun 17 Baitul Maqdis bebas di masa Umar bin Khattab. Ya. Tapi bukan bulan Rajab. Kemudian yang ke-7 tahun 204 Hijrah. Wafatnya seorang Nasirus Sunnah. Siapa? Imam Asy-Syafi'i rahimahullah. Tahun 204 ya. Bulan Rajab beliau wafat. Lalu tahun 261 Hijrah, pertengahan abad ketiga, wafatnya seorang alim yang menulis Sahih Muslim. Siapa? Imam Muslim An-Naisaburi.
Itu pertengahan abad ke-3. Bulan Rajab pupusna teh. Lalu yang ke-9 pada tahun 583 Hijrah, abad kagenep. Kira-kira ada peristiwa apa ya? Mun Masahina sekitar abad ke-11. Ingat Al-Ayyubi panginten? Ya, yaitu pembebasan Baitul Maqdis, Masjidil Aqsa dibersihkan tina tangan-tangan kotor kaum salibis. Setelah 80 tahun dikotori oleh tangan-tangan mereka. Al-Ayyubi rahimahullah membebaskannya dengan perjuangan yang panjang. Dimulai Imam Ghazali, beliau membuat tarbiyah. Tentu muaranya adalah pada pembebasan Masjidil Aqsa. Tuluy. Madrasah-madrasah pun dibuat. Ke Imajuddin Zangki, Nuruddin Zangki sampai ke Al-Ayyubi. Itu rangkaian jihad yang panjang. Gitu. Jadi tidak ujuk-ujuk Solehuddin lahir begitu. Ternyata proses panjang tarbiyah. Sekolah dibuat, generasi disiapkan. Itu urutannya. 10. Terakhir, pada tahun 1342 Hijrah. Lamun Masehi nama 1824. Kira-kira enaon tah nu terkenal? Non. Saya lebih pas nyebutnya berakhirnya Kesultanan Turki Utsmani. Tapi kalau kita menyebut khilafah juga boleh, silakan, nggak masalah. Ulama tidak mempersoalkan itu. Berakhirnya kepemimpinan muslimin dalam konsep Kesultanan Turki Utsmani, dan sampai hari ini muslimin tercerai-berai menjadi beberapa negara. Di setiap negara pun ada ormas atau harokah, belum lagi terbagi menjadi orpol. Jadi makanan aduh beda etik puru ieu teh hayang nyiku. Urang teh sarua asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan rasulullah. Tiba-tiba jadi ngerasa beda lantaran ciri-ciri fisik. Kopiahna kitu ciri khas anu, jubahna kitu ciri khas anu, calanana ngatung atau hantu gitu. Aduh ini rungsing rasaan teh. Cek Pak Jokowi mah ruwet cenah gitu. Padahal la ilaha illallah itu ya Allah, moal bisa dirusak ku kalimat apapun. Ya. Hamba-hamba Allah eta rangkaian-rangkaian peristiwa besar yang terjadi sepanjang Rajab. Nu jadi penekanan kaum muslimin sebagai penutup. Tadi di antawis peristiwa Rajab diturunkannya salat fardu 5 waktu. Lamun urang aheng ku peristiwa Isra dan Mi'raj, ayeuna sebetulnya tidak begitu aheng, meskipun kita imani itu. Aheng teh naon ya? Aheng Indonesia naon ya aheng atuh? Ya gitu ya pokoknya mah. Oh punten dah, kosakata bahasa Indonesia kuring terbatas. Dengan adanya transportasi cepat hari ini, maka kita sekarang bisa paham bahwa sangat mungkin terjadi peristiwa yang dahsyat itu, kan gitu. Bisa dalam satu malam. Dah inang ku pesawat we urang ke Mekah bisa hitungan jam. 8 jam lah di Jakarta meureun gitu. Para hamba Allah, yang paling dahsyat ya salatnya. Maka bertakwalah pada Allah dalam hal ini. Dina surah Maryam mun kusing kuning tadi dituluikeun bacaan dina salat tah. Ayat kalimat berikutnya di rakaat kedua teh. Fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'us shalah wa taba'us syahawat fasawfa yalqawna ghayya. Bakal datang hiji kaum engke gitu. Di mana generasi ieu fa khalafa min ba'dihim bakal datang hiji generasi setelah mereka, khalfun generasi yang adaa'us shalah. Anu menelantarkan salat. Ditelantarkeun naon sih? Teu diurus. Tadi palire disia-siakan sholatnya. Apa yang disia-siakan dari sholatnya? Waktunya dimomorekeun. Selain waktu apa lagi kira-kira? Yang hilang dari sholat dia tuh. Sholat mah sholat. Persis ke surah Al-Maun. Fawailun lil musallin. Saha alladzina hum an sholatihim sahun. Nu lalai tina naonna. Atau tadi tidak urus tuh waktunya sakasampeurna
panyesaan tuluy kualitas gerakanana diilmui di mana nyimpen panangan ai sedekap kumaha menang teu lamun kieu kira-kira kenging teu henteu jelas data aya ilmuna lamun kieu kenging da aya hadisna lamun di dieu kenging da aya hadisna mun di dieu kenging kan gitu. Jadi ulah hiji hadis sing loba hadisna meningali batur teh caang keun wae Allahu Akbar menang keur nu panas mah hareeng nu kenging teh di dieu cenah kenging teu gitu kan seueur nu salat di dieu nya atawa menang teu mun teu sedekap aya madhabna Imam Abu Hanifah kieu we Allahu Akbar takbiratul ihram ngangkat tangan kan nepi ka salam teu ngangkat tangan deui gitu rupa-rupa jadi gerakanna diilmui ruku kumaha sujud kumaha entong asal wungkul eta ge banyak dimomorekeun gitu tiba heula teh anu ngalempengkeun tabab eta teh tuluy ka dituna naon bacaanana terus bae dituna leuwih jauh deui tuma ninahna khusyuk tumaninah teh naon tenangnya fisik dan tulang-tulang itu pada posisinya mun ngadegnya tumaninah nepi ka tulang-tulang di tempatna ruku pun gitu lain can anggeus posisi ruku geus rek ngejat deui can anggeus posisi sujud geus ngejat deui eta sanes tuma kawas hayam persis keur macokan parab ai khusyuk ai tumaninah mah ka fisik ai khusyuk mah kana batin nyadar diri keur salat menghadirkan diri itu dan memunculkan ketundukan pada Allah yang maha besar itulah khusyuk lain teu eling kana naon teu kadangu segala rupa gitu teu katingali teu aya bom molotov ka hareup ayeuna we nah khusyuk sin orai ceulegeug payeuneun teu katingali kereta ngaliwat helikopter ngalangkung tadi aya helikopter mending atuh henteu da keur salat mending khusyuk abdi teh mending geuleuh mun anu ngomong kitu lain khusyuk torek aslina eta mah torek nu namina khusyuk sanes teu ngadangu sanes teu ningal kadangu katingal tapi nyadar bahwa urang teh keur jadi moal kanggu mun aya orai menang teu nyengcet menang tapi bahayaeun malah mah neangan pangebug menang teu kudu dibatalkeun cenah loba bergerak membatalkan salat leuwih ti 3 kali lamun teu aya penyebab teu aya penyebab Allahu Akbar dar hiji bae dituna teu aya sebab we batal teh mah sidik aya kamarang kudu eta mah disieuhkeun digebahkeun jadi wayahna salat bakal datang hiji generasi anu bakal menelantarkan salatna hayang eta teh urang jeung budak urang naudzubillah tuma naudzubillah salat nu paling pertama kali akan dihisab ku Allah poe jaga lamun salatna hade amal nu sanes kabawa kacanak sae lamun amal salatna awon maka amal saleh nu sanes kacanak goreng. Oke, kita bukan ahli Quran, teu apal Quran, maca Quran ge sadinten paling saayat lah umpamana teh amah. Sanes ahli sedekah, sanes ahli tahajud. Wios. Jaga weh salat. Da percuma salat tahajud alus. Baca Quran loba, sedekah badag. Tapi salatna tadi adhaus shalah. Nu alus-alus tadi bakal kacanak awon. Salat teh tiang. Oh, ngan saukur tiang. Nu penting mah ta aya naon namina suhunan nu penting mah aya naon ieu teh lantai nu penting mah aya dingding pagar alus di hareup aya eueuh tiang kumaha rungkad siti murag bakal ambruk salat jadi tahajud rungkad sodako runtuh kitu palawati wattaba'u syahawat lamun geus wani momorekeun salat pasti ka dituna ieu jalmi bakal janten jalmi anu sok nuturkeun syahwat ieu sudah kepastian
Kalau ada orang yang cenderung menuruti syahwatnya, pasti dia adha'us shalah. Gitu. Jadi eta syahwatnya tetap bisa diwengku, bisa dikendalikan. Kudu weh gitu. Itu para wargi sebagai kehati-hatian kita. Maka mari momen Rajab ini kita maknai sebagai dengan penuh semangat untuk memperbaharui kualitas salat fardu. Syukur beh dituna lamun tiasa diiringi ku salat-salat rawatibna. Lamun hoyong bumi di istana di surga. Jadi gaduh bumi ayeuna tos hak milik SHM. Alhamdulillah. Ngan ulah sabatas di dieu wungkul boga padumukan teh. Di surga di jannah Allah kudu gaduh istana. Eta diwasilahan kunaon? Salat rawatib. Kitu nu tiasa kapihatur. Astagfirullah bade duhurnya. Hampura nu kasuhun. Ieu parasit ka mana ieu teh merengoling ya. Tos tiis itu kudapan. Hapunten anu kasuhun. Mugia ieu janten insob teh manjangkeun sahur tapi manfaat. Lamun itnab manjangkeun sahur tapi mudarat. Mudah-mudahan panjangna sahur abdi dina enjing ieu jadi nambihan manfaat, utamina dina nambih kailmuan dengan hal eta wasilah kanggo nambih katakwaan ka Allah Subhanahu wa taala. Usikum wa nafsi bittaqwallah faqad fazal muttaqun. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ka Rasul Jalasah Pak Rasid Kusim Kuling dimulihkeun pengaturan acarana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.